Cześć, witajcie tutaj Ezu, a to jest trzeci odcinek z Assassin's Creed Revelations. Tak, dopłynęliśmy na miejsce. Zaczynamy. What the? Welcome to Galatat. For centuries, it has been a home to orphans from Europa and Asia. You won't find more diversity anywhere else in the city. And for that reason, assassins make it their home. I would like to see where. Kesinlikle. Nie mogę się powstrzymać. Always eager to meet the man who put the urge. Jeps. W każdym odcinku człowiek musi Does everyone in this city know I'm here already? wziąć parę Holy Land Castle with the Templars tych pieniążków. so unnoticed. When I first set out, violence was so far from my mind. Jaki bogacz. I sought wisdom. The contents of Altair's library. Not realizing it has been sealed for 2 centuries. No, I assumed that Coś much. boi, siema. I never Jeps. expected to find Templars guarding it. Trouble, no? 5 years Co? Hitler, hej Hitler. influence he was minimal. A small fraction To jest dziwne. of restoring the Byzantine throne. Nawet żołnierze się boją. Day by day, and the Sultan Bayezid on his way up, they may try something dramatic. Is there no heir to the Ottoman throne? Not just one, 2 angry sons. It's a familiar pattern. Wtedy już wiedzieli o Hitlerze. When the Sultan calls, the princes draw their swords. No, nieźle. Wtedy już wiedzieć coś o Hitlerze, kurde. Dobra. Znowu Hitler! Between the Templars and Pokażcie mi the tego Hitlera, Ottomans, ludzie! busy. Ezio, I barely have time to polish my blade. Jeps! A, wrogowe! Co jest? A, pat mi się włączył. Puta madre. No nie. Tego się nie spodziewałem. No nie! Ja pierdzielę. Co za porażka. Kupię baterię. Mamusia dobrze mówiła. Kup sobie, synku, pada z kablem, a nie. Dobra, pad działa. Jest. Bateria musiała wejść. No chodź tu, żulu. Jeps! There, another way. Kurde, No, no. Watch. patrz. Byzantium is dead, as are you. Wściekli The whole rolnicy. city wakens to welcome you, Ezio. First the regions, now the rats. Ottoman soldiers have a special loathing for these Byzantine thugs. That gives us some breathing room. How much? Just a little. They'll still kill you if you look at them wrong. But they will feel bad about it later. Touching. It's not so bad, really. For the first time in many decades, the assassins had a strong presence here. It wasn't always that way. Under the Byzantine Emperor, the assassins were hunted down and killed on the spot. Ale już wiem jak kraść. To się tak robi. Jeps. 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 We're almost there. Patrz. Patrzcie. Jeps. Jeps. Zostanę milionerem. Czakla.
Ja już chcę wejść. Ja pierdzielę. Dlaczego tego się nie da tak ciągle? Tylko muszę... I co? O ludzie. Dobra. Niestety musieliśmy pominąć. Praise the heavens. No niestety musieliśmy pominąć moment, kiedy I am content musiałem with my kupić own zbroję. Grazie. No i to wszystko What's on niby. your mind, Ezio? No. Tell me more about the Templars. You call them Byzantines. The Byzantine Empire was overthrown 60 years ago. These men are remnants of a line loyal to the cause of the last emperor, Constantine XI. Who leads them now, however, I cannot say. Capisco. I suppose it is up to me to find out. Ezio, where is your hook blade? Hook plate. My hook blade. You've never seen one? I grew up using these. Show me how it works. No, to czy teraz pełna synchronizacja, przynajmniej raz wykonaj poprawnie każdą sztuczkę z hakiem. No. Taz. Szybko. I... Jeps. Jestem szybszy od wiatru. Think of the hook blade as Hook an blade. extension of yourself, Ezio. Jaki fail! Ha! Udało mi się. Prawie. Ha! Teraz mi się udało całkiem. Nie! Nie! A, gdzie? Kurde, muszę mnie zrzucić. No, You think I cannot make this one? Didn't break a sweat. Też tak umiem. I też się nie spociłem. Chyba. Jeps, pięknie, pięknie. Nie! Nie! Dupa! Co za gówno? No nie! Asasyn bez failu to nie asasyn, kurde. No już, czekaj! Idę. Chcesz mnie zabić. No robisz sobie chyba jakieś jaja, przed chwilą tu byłem. Nie wiem gdzie biegnąć. Aha, tu, dobra. Watch and learn, Ezio. We call this a hook and run. Haki ucieczka, oryginalnie. Sprint at your opponent, and just as you reach him, use the hook blade to slip by. Plate. No nie, nie wyszło. No, nie umiem się od...
No nie! Musi... Jaki asasynus? Szachany! Harika! Harikana. Shahane! Yes! No nie, znowu muszę to zrobić. Jak Boga kocham. No nie. Jak następny odcinek taki będzie, to nie wiem co zrobię. O. Bynajmniej szybko poszło. The standard Ottoman hook blade has Hook blade. two parts, you see. The hook and the blade. So you can use one or the other. An elegant design. How about the bigger challenge? Tak, chcę przyjąć wyzwanie. Let's go. No i to jest chamstwo. A. Having fun? Fuksiarz. That's right. Let the hook blade do the work. Hookplate, kurde. Tam jesteś hookplate. Dobra, nie jesteś hookplate'em. İşte böyle. Throw yourself into Ale it. musicie przyznać, widoki są piękne. Jeps, jeps. Jestem na miejscu. Welcome to Constantinia, Ezio. The crossroads of the world. Many generations of men have ruled the city, but they have never subdued her. She always bounces back. It seems a fine place to call home. It is. Race you to the bottom? Ja też chcę. A muszę najpierw to zrobić. Patrzcie, jak ładnie. I... Raz, dwa, trzy, pięć, 8. Jeps! Zgaduję, że będzie to pewnie. A, jakże inaczej. A więc w następnym odcinku będziemy bronić się przed wrogami. No, to był ASW.